Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbena la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temmim bil hayr. Aziz ve muhterem cemaat, sayğılı musulmanlar, Cuma künü hayırlı mubarek olsun epimizge. Bizlerni körüştirgen, sağlıq-selâmetlik içinde bu cumağa da iriştirgen Allağa hamd ve senalar olsun. Onıñ Peyğamberine salât ve selâmlar olsun. Bayağı uzun bir vaqıt siznen körüşmedik. Farqlı bir yerlerge barıp kelmek kerek oldı. Onıñ aqqında belkim daa soñ tarif eterim. Bir başqa bir körüşüvimizde, yani vaazımızda. Amma bugün daa evvel, bir ay evvel başlağan mevzumıznı bitirmege isteyim. Bilirsiñiz, eki vaazdan berli men tevhid aqqında sizge añlatır edim. Hatırlarsıñız, belkim arağa bir-eki afta keçkendir, amma men öz çıqışlarımda, vaazlarımda tevhid mevzusını işlegen edim ve bugün onı bitirmege niyetlendim, bir-eki aktual meseleni sizlerge açıqlamağa, sizlernen paylaşmağa isteyim. Demek ki, başta bir hatırlayıq, tevhid ne edi ve onıñnen alâqalı nasıl bir daa terminler bar ve qaç bölükke o bölüne. Tevhid dedik, bu Allahu Taalânı bir em Yaratıcı olaraq qabul etmek, em de ibadetke lâyıq olaraq da bir qabul etmek. Yani eki bölügi bar. Birincisine ülühiyet ya da rububiyet tevhidi dep ayta alimlerimiz. Ülühiyet tevhidi demek, bu, meselâ, Qulvalla suresinde bizlerge açıqlanğan şekli. Qulvalla suresini bir hatırlayıq, Estaizu billâh, Qul huvallahu ahad. Allahu Teala Peyğamber Efendimizge emir buyura, Sen ayt ki, yani insanlarğa ya da musulmanlarğa bildir, menim nasıl bir Tañrı olğanımnı. Qul, mında emir, yani ayt demek. Qul, huve, O, Allah, ahad. Qul huvallahu ahad, O, Allah birdir. Yani biz, insanlar, İbadet etken Tañrımıznı tanımaq kerekmiz. Allahu Teala öz-özüni bizge Quran-ı Kerimde tanıta, yani bizlerni özünen tanış ete, öyle deyik. Birincisi, bu Allahnıñ birligi. Mına, Qulvalla suresinde biz bunı köremiz. Ayt ki, Men Allah birim, dey Allahu Teala. Qul huvallahu ehad. Allahus-Samed. Allahu Tealanıñ iç bir şeyge ihtiyacı yoq. Yani, meselâ, insan bir şey yapacaq olsa, deyik, bir urba, urbağa saip olmağa istey. Onıñ içün çalışmaq kerek, aqça qazanmaq kerek. Ondan soñ bu urbanıñ satılğan bir tükânını tapmaq kerek, barıp satın almaq kerek. O qadar bir sebep zıncırından keçmek kerek. Ya da bir şey yapacaq olsa, insanğa kene de instrument kerek, vaqıt kerek ve ilâhre. Allahu Taalâ öyle şeylerge muhtac degil, ne nujdayetsa yani. Allahu Taalâ hiç bir şeyge muhtac değil, iç bir sebeplernen, şartlarnen bağlı degil. Onıñ içün Allahu, Allahu Taalâ Samettir yani. İç bir şey onı sıñırlandırmay, ne ograniçivayet. Ve O bir şey istese, Ol, dey ve o emen peyda ola, meydanğa kele. Allahu Taalânıñ yaratması budır. İşte, Allahu-s-Samed degende biz bunı añlamaq kerekmiz, Allahu Taalâ iç bir şeyge muhtac degil, aksine, dünyadaki er şey, yani köklerden, yıldızlardan, galaktikalardan başlap da eñ ufaq bir ösümlik ve böceklerge, qurtçıqlarğa qadar er şey oña muhtactır. O, er, er kesge ve er şeyge rızıq bere, ava bere, suv bere, yarata, yaşata, ayaqta tuta. Allahu-s-Samed dedik, lem yelid ve lem yuled. O, doğmadı ve doğurmadı. Bu, elbette ki, o vaqıt mevcut olğan farqlı dinlerdeki Allah tasavvurına, Allah añlayışına bir cevap olğan cümle, hususan hristianlarda mevcut olğan bir añlayışqa cevap olaraq aytılğan bir cümle, Allahu Teala doğmadı ve doğurmadı. Çünki bazı dinlerde eñ evvelâ peyğamberlerniñ ketirgen bu ter-temiz tevhid, Allahnıñ birligi inancı daa soñ insanlar tarafından bozulğandır. Ve insanlar bu doğru tevhid yolundan çetke çekilgendirler. İşte peyğamberlerniñ keliş maqsadı da budır, devamlı tarih boyunca yoldan çetke çıqqan insanlarnı bir daa doğru yolğa ketirmek içündir. Allahu Teala onıñ içün peyğamberlerni ciberip, alıp otura. Ve biz bilemiz ki, bazı hadislerde 124 biñ peyğamber kelgenini bu zamanımızğa qadar aytılıp keçe. İşte o qadar biñlerce peyğamberler ne içün keldi? Bir peyğamber keldi, insanlarğa açıqladı. Yetmeymi? Yoq, yetmey demek. Çünki insanlar 50, 100, 200, 300 yıl keçken soñ, olar bu temiz inançnı saptırtalar, bozalar. Soñ bir peyğamberni de Allahu Teala cibere olarğa bu yañlışlıqlarnı tüzeltip, doğrunı añlatması içün. İşte İsa aleyhisselâmnıñ ketirgen bu inançnı, tevhid inançnı, bütün peyğamberler aynı şeyni aytqandırlar, Allah birdir ve tek Oña ibadet etiñiz degen cümleni aytqandırlar. Daa soñ onıñ artından kitkenler şu ve ya bu sebeplerden tolayı, içki ve tışqı faktorlardan tolayı olar bunı bozdular. Ve demek ki, bu Qulvalla suresindeki cümle bunı tüzelte. Onlarğa ayt ki, baq, Allah birdir, Allah hiç bir şeyge muhtac degildir, yani bir oğlanğa da muhtac degildir. Bu Samed degen cümlede de esasında cevap bar anda. Allah bir şeyge muhtac degil, apayğa muhtac degil, evlilikke muhtac degil, oğlu olmasına muhtac degil. Er şey Allahnıñ qulları. Allah doğmaz ve doğurmaz, Allah yaratır yani. Meselâ, bizim neslimiz devam etmesi içün ya da biz bir özümizden soñ bir şey bıraqmaq içün biz evlenmege muhtacmız ve balamıznıñ olmasına muhtacmız. Allah buña muhtac degil. Allahu Teala, meselâ, bir peyğamberni ciberecek olsa, o onı yarata insan olaraq. Yani, işte, lem yelit ve lem yuled budır, yañlış inançlarnı tüzeltken bir cümledir. Ve lem yekun lehu kufuven ehad, ve iç bir kimse ve iç bir şey Allahqa teñ olamaz, s nim ne sravnitsa, degen manada. Yani er şey Onıñ qulu, hiç bir şey Allahqa teñ olamaz, yani şerik olamaz. Biz mına tevhidni añlatqanda, tevhidniñ zıttı olaraq, kak protivopolojnoye ponâtiye olaraq şirk terminini añlatqan edik. İşte mında da buña İşaret bar, bu urğulana, iç bir şey Allahqa teñ olamaz. Yani Allahnıñ seviyesine, mertebesine, urovenine hiç bir şey çıqmaz. Allah tek Tañrıdır. Em yaratır, em idare eter. Başqa hiç bir şey Onıñ yaratıcılıq faaliyetine qoşulmaz ve Onıñ bir yardımcığa, bir şerikke ihtiyacı yoq. Ondan ğayrı er şeyniñ bir yardımcığa ihtiyacı ola bilir. Biz aytamız ki, mına bunıñ bir ucundan tut da men köterip olamayım ya da ve ilâhre, ve ilâhre, amma Allahu Tealâ bir şey yapacaq olsa, Onıñ küçü sıñırsız. O, istegenini yapar ve iç kimsege muhtac degildir. İşte bu ülühiyet tevhidi degenimiz Tevhidniñ, işte Allahnıñ tek yaratıcı olğanı meselesi işte bu Qulüvallah suresinde açıqlanıla bizge ve onıñ içün biz bunı er daim dualarımızda da oquymız ve Peyğamber Efendimiz savap cietinden Qulüvallah suresi Qurannıñ üçte birine teñ dep ayta. Savap cietinden. Yani siz Qulüvallah suresini oqusañız Qurannıñ üçte birini oquğan olmazsıñız. Ya da üç Qulvalla oqusañız Qurannı hatım etken olmazsıñız, amma hatım etken qadar savap qazanırsıñız. Mından mana nedir? Qulvalla suresini oqumaq ve onıñ manasını tüşünmek o qadar sevaplı bir iş, demek istiy Peyğamber Efendimiz. Onıñ içün biz Qulvallanı üç kere oquymız işte, çünki bütün Qurannı oquğan qadar savap qazanğan olamız, öyle adet olıp kelgen, onıñ da işte temeli bu hadis-i şeriftir. Qulvalla suresini mında sırası kelgende de aytayım, bu bizim, demek ki, inancımıznıñ temeli anda açıqlanıla. Mına, men sizge nasıl açıqlağan olsam, siz de başqa kitap ve tefsirlerni bir qarıştırıp, öz qorandañızda da bunı bir sırası kelgende, vaqtı kelgende, bilmem, mubarek gecelerde evlâtlarğa, balaçıqlarğa da bunı açıqlasañız, yahşı olur, açıqlamañız kerek. Ekincisi ise ameliy ya da iradiy tevhid dep ayttıq. Bu da tek Allahu Tealâğa ibadet etmek. Baqıñız, birincisinde biz Allahu Tealânı yaratıcı olaraq tek qabul ettik, ondan ğayrı Tañrı yoq. Endi biz özümizniñ bu qullığımıznı ifade etkende de tek Allahu Tealâğa ifade etmek kerekmiz. Ne içün bu ekinci kategoriya da müim? Çünki İnsanlar mında da yañlışa. Meselâ, eskiden Arabistanda İslam kelmeden evvel, caillik devri dep aytamız o devirge, daa doğrusı İslam alimleri o şekilde ayta, biz de o şekilde bilemiz, o vaqıt insanlar putlarğa, yani idollarğa ibadet eter ediler. Ve Quran-ı Kerimde de ayet bar, olar Allahu Taalânı tanımay degil ediler. Olar Allahnı Yaratıcı olaraq tanıy ediler. Amma ne içün siz putlarğa ibadet etesiñiz öyle ise, dep olardan soralğanı vaqıt, olar şu şekilde açıqlay edi, dey ediler ki, biz bu putlarnı Allahu Taalâğa bizlerin dualarımıznı yetkizmek içün bir vasta olaraq köremiz, posrednik. O şekilde açıqlay ediler. Demek ki, araplar caillik devrinde de Allahnı tanıy ediler, Allahnıñ er şeyni yaratqanını da bile ediler, bunnen daa alâqalı başqa hadisler bar. Amma putlarğa da ibadet ete ediler, tüşüne ediler ki, o putlar olarnı Allahqa yaqlaştıracaq. İşte, bu ekinci kategoriya tevhid bunı açıqlay ve diqqatımıznı buña çeke. Yani, iradiy tevhid, ameliy tevhid. Amel demek, bu faaliyet, areket, deystviye demek. İradiy demek, volâ, volevoy ili deystvennıy tevhid, yani areketlerimizde de Allahnıñ birligini körsetmek manasında. Tamam? Yani, bu ne demek? Areket, meselâ, namaz qılmaq. Secdege barmaq, rukuğa egilmek, qollarnı açıp dua etmek, yalvarmaq, bu episi amel, degilmi? Areket yani. İşte, areketlerde de bu tevhid inancını muafaza eterek areket etmek kerek. Yani, egilgende tek Allahnıñ ögünde egilemiz. Mına, biz, meselâ, namaz qılamız, Allah rizası içün namaz qılmağa dep niyet etip, bir resim, bir put, başqa bir şeyin ögünde egilmeymiz. Atta, İslam uquqına köre, fıqhqa köre, meselâ, ateşniñ ya da bir suret, bir resim bolsa, onıñ ögünde namaz qılmaq mekruh dep sayıla, yani yahşı degil. İşte bu episi bu tevhid, ameliy tevhid tüşüncesini muafaza etmek içün. İşte demek ki, tevhid degende biz Allahnı tek yaratıcı olaraq qabul etemiz, bu ña ülühiyet tevhidi dep aytamız, ekinci kategoriyada ise, Allahu Taalânı ibadetke lâyıq tek barlıq olaraq qabul etmek ve tek Oña ibadet etmek ve vasta, aracı, posrednik olaraq hiç bir şeyni qabul etmemek. Tamam mı? Buña da biz ameliy tevhid dep aytamız. Tevhidke zıt inanç ve areketlerge kelemiz. Bu şirktir, onı aytıp keçtik. Onıñ da eki kategoriyağa ayıramız. Bu büyük şirk Ve küçük şirk, dep açıqlay alimlerimiz. Farqlı klassifikatsiyalar bar, men sizge eñ sade, eñ böyle adiy, prostoy olğanını açıqlayım. Dört, beş sınıfqa ayırılğanlar bar. Meraq etseñiz, özüñiz kitaplarnı açar oqursıñız. Büyük şirk demek, bu işte caillik devrinde araplarnıñ yapqan areketleri. Yani Kâbede, bilesiñiz, 360-qa yaqın put bar edi. Ve olar o putlarnıñ ögüne kelip egilir ediler, o putlarnıñ ögüne ketirip aş qoyar ediler, olardan yağmur ister ediler, sağlıq ister ediler. Bu büyük şirk, yani yavno, başqasınıñ ögünde egilmek ve başqasından bir şey istemek. Küçük şirk nedir? Peyğamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şu şekilde açıqlay bunı. Buyura ki, Siziñ içün eñ çoq qorqqan şey küçük şirktir. Anda oturğan sahabeler sora, Ya Rasulâllah, küçük şirk nedir? Peyğamber Efendimiz şu şekilde devam ete, dey ki, küçük şirk riya, yani kösteriştir. Ahiret kününde insanlarğa amelleriniñ qarşılığı berilgeni vaqıt, Allah aytacaq ki, dünya ayatında olğanda, Meni birisi körsün dep, riya ve kösteriş yapqan kişilerniñ yanına barıñız, baqıñız, olarnıñ yanında er angi bir qarşılıq tapıp olacaqsıñızmı? Yani, demege istey ki, kösteriş içün, başqa insanlar meni körsün dep, meselâ, namaz qılğan ya da sadaqa bergen, zekât bergen, başqasına yardım etken insanlar savap qazanmaz ve ahiret kününde olar Esapqa çekilgeni vaqıt bir baqacaq ki, iç bir şey savaptan yoq. Çünki onlar bunı Allah rizası içün yapmadılar, insanlarğa güzel körünmek içün, insanlar olarnı maqtaması içün yaptılar. Demek ki, Allahu Teala deycek ki, siz ne içün yapqan olsañız, siz bunıñ qarşılığını dünyada endi aldıñız. İnsanlar meni körsün dep yaptıñızmı bir işni? İnsanlar sizni kördi, pitti. İnsanlar meni maqtasın dep, yaptıñızmı? İnsanlar sizni maqtadı, siz o beklegen qarşılıqnı aldıñız endi. Savap yoq. Savap ne içün bar? Samimiy, ihlâs dep aytamız, iskrennost. Çin yürekten, Allah rizası içün bir şey yapılğanı vaqıt, Allah onıñ savabını, demek ki, bere. İşte, Peyğamber Efendimiz dey ki, men ümmetim içün eñ çoq qorqqan şeyim bu gizli şirk. Ne içün buña gizli şirk dep ayta? Çünki, baqıñız, Allah içün degil de, başqa şey içün yapıla. Añlaysıñız? Yani Allah yerine başqa şey qoyula. İşte bu da onıñ içün gizli şirk dep sayıla. Bu insannı dinden çıqarmay. İnsan musulman olaraq qala, amma yapqan işniñ savabı oña berilmey. Buña da diqqat etmek kerekmiz. Bu ahlâqiy printsiplerimizden bir danesidir. Endi künümiznen alâqalı bir-eki hususqa işaret etmege isteyim. Başta bir, musulmanlar arasında bu tevhid añlayışında bazı farqlılıqlar bar. Bazı farqlılıqlar bar ve şirk degen mesele añlayışında da bazı farqlılıqlar bar. Ve o sebepten musulmanlar bazı vaqıt bir-birini qabaatlay ve atta bu bir-birini kâfirliknen qabaatlamağa bile alıp bara. Yani sen kâfirsıñ dep de bazı aytılğan sözlerge biz şaat olamız. Em dünyada, em de sirek-sandraq olsa da, Qırımda da bu yüz bere, afsus ki. İşte, atta öyle bir bazı tekfirci, yani musulmanlarğa kâfir dep aytqan böyle gruppalar yaki sektalar bile meydanğa keldi, adları tekfir cemaatı, işleri, küçleri insanlarnıñ inancını sınap baqmaq ve eger olarnıñ añlayışına uymay ise bu inanç, emen sen kâfirsıñ dep böyle bir leke qondurmaq insanğa ve insannı dinden itep çıqarmaq. Bu, elbette ki, doğru degil. Doğru degil, çünki dinden çıqarğan şey ne olğanını men ayttım, büyük şirk belli, yani insan açıqtan barıp ibadet etse. Ondan ğayrı dinden çıqarğan şey nedir? Meselâ, aramğa elâl demek, elâlğa aram demek. Meselâ, Allahu Tealâ namaz degen şeyni emir buyurmadı demek. Ya da namaz nedir ki, o iç bir şey degil dep böyle alaycı, yani hafifke alğan, böyle mısqıllağan tarzda böyle Allah'ın emirlerinen alâqalı bir şeyler aytmaq, bu da insannı dinden çıqara. Atta bir şeyni daa sizge aytayım, meselâ, Bu, meselâ, raqı ya da şarap içmek, elbette ki, bu haram, günah olğan şey. Amma insannı dinden çıqarmaz. Amma, meselâ, eger bir insan, meselâ, bir şarap içkeni, Bismillâ dep içse, o insan kâfir olur. Çünki o, dinnen, dinnen oynay olğan ola. Allah'ın adınen Allah'ın aram qılğan şey içilirmi? Sen külesiñmi, Allahnen oynaysıñmı, dinnen oynaysıñmı? O, insan kâfir olur. Bilse de, bilmese de. Yani bilmemek insandan mesüliyetni yoq etmez. Neznание. Ne ot otvetstvennosti ne izbavlâet deymiz. Yani siz bir qanunnı bilmeseñiz ve barıp bir şey yapsañız ve qanunğa köre o suç yaki cinayet sayılsa, sizni ep bir mesüliyetke çekerler. Onıñ içün İslam dinini bilmemek mesüliyetten qurtarmay. Ögren, o seniñ diniñ. İşte onıñ içün biz bunı açıqlaymız, yani bunı da bilmek kerekmiz. Onıñ içün bu episi böyle alaycı ifadelerge kirer. Meselâ, atta men şunı bile aytırım, meselâ, saqalnen alâqalı böyle aqaretleyici şey aytmaq da insannı dinden çıqarır, der alimler. Buña da diqqat etmek kerek, çünki bu Peyğamber Efendimizniñ yapqan işi, biz sünnet dep inanamız. Onıñ içün saqalnen alâqalı aqaretleyici ve onı küçük körgen, alçaqlatıcı şey aytmaq insannı dinden çıqarır, çünki sen sünnetni mısqıllağan olasıñ. Diqqat eteyik bu meselelerge. Baş örtüsü de bu şekildedir. Baş örtüsü, yani qadınlarnıñ bu taqqan yavluqlarınen de alâqalı böyle mısqıllayıcı ifadeler Quran-ı Kerimde ayet bar, Allahnıñ emrinen oynamağa olmay, Allah muhafaza eylesin, dinden bile çıqara bilir. Diqqat etmek kerekmiz bu hususlarğa, bu klassik İslam alimlerini bizlerge bu bizni dinden çıqara bilecek meselelerni olar açıqlaylar, işte bazıları da bunlardır, diqqat eteyik. Ondan ğayrı bizni dinden da çıqara bilecek şeyler nedir ya da telükeli şeyler nedir? Biz bir başqa musulmanğa kâfir dep aytmaq dedik. Peyğamber Efendimizniñ bunnen alâqalı hadis-i şerifini epimiz bilemiz. Buyura ki, eger sen bir musulmanğa, ehl-ü qıble, bizim qıblemizge aylanıp namaz qılğan ya da namaz qılacaq vaqıtta bizim qıblemizge aylanğan kişige kâfir dep aytsañ, bu söz o eki kişi arasında barıp kele. Eger o seniñ kâfir degen insanıñ kâfir degil ise, o vaqıt o sözüñ saña qaytıp kele, dep buyura Peyğamber Efendimiz. Onıñ içün diqqatli olmaq kerek. Ondan ğayrı Quran-ı Kerimde Nisa suresiniñ 94-nci ayetini men sizge oqumağa isteyim. Şu şekilde Rabbimiz buyura, Estaizu billâ, Ya eyyühellezîne âmenû, izâ darabtum fî sebîlillâhi fetebayyenû. Ey, iman etkenler! Yer yüzünde cürgeniñiz vaqıt, seyaat etkeniñiz vaqıt, tebeyyenu, yani diqqatli oluñız, köz açıq olsun, ve lâ teqûlû limen elqâ ileykum selâm, Es-selâme leste mu'minen, sizge birisi, yani qarşılaşqanıñız vaqıt, yolda, soqaqta kitkende, qarşılaşqanıñızda sizge birisi selâm berse, leste mu'minen, sen mu'min degilsiñ, musulman degilsiñ, dep aytmañız oña, dey Allahu Teala. Tebteğûne aradal hayâtid-dunya, Keçici dünya menfaatını köz ögünde bulundırıp, istep, sizge selâm bergen bir insanğa, sen mümin, musulman degilsiñ dep aytmañız, dey. Fa indallahi mağanime kethiratun, kezalike kuntum min qablu femannallahu aleykum. Yani, işte, bütün menfaatler, bütün güzellikler Allahnıñ qatındadır. Onıñ içün siz keçici dünya menfaatından bazı, böyle, qazançlar sebebinden bir başqa musulmanlarğa ya da sizge selâm bergen insanğa öyle aytılmaz degen ayet açıq, aydın, başqa sözlerge de ihtiyac yoq. Emen bir başqa punktqa men keçem. Bu da. Meselâ, diqqatsizlik, diqqatsizlik deyim. Yani birincisi bu aşırılıq edi, ekincisi ise diqqatsizlik. Diqqatsizlik nasıl ola bilir? Meselâ, bir qabirlerden yardım isteme şeklinde ya da aşırı bir, nasıl deyik, yüceltmek ya da aşırı bir tazim, tazim, yüceltmek ve ürmet körsetmek şeklinde. Mına, bunı aktual meseleler arasında aldım, çünki bir qaç yıldan berli bazı teşkilâtlar böyle belli bir azizlerniñ qabirlerine bir böyle merasimler, barıp, barıp anda merasim yapmalar teşkil eteler ve biz köremiz ki, anda bazı aşırılıqlar, izlişestva, kraynosti, yüz bere. Yani insanlar anda barğanları vaqıt o, başta bir çoq insan bara, biñ, 2000, 3000 insan bara, bu endi bizge bir. palomniçestvonı añdıra. O, öyle olmaz. Yani qabirlerni ziyaret etmeye mülkün, azizlerni ziyaret etmege de mülkün, amma onıñ İslamğa köre belli bir usulları bar. İşte, böyle eki-üç biñ insan bir yerge bardımı ve o periodiçeski oldımı, bu adet alına keldimi, bu sanki bir Kâbeni ziyaret etken dayın böyle tavaf etken dayın bir şiy ola ve bu, elbette ki, dinimizde de yoq, bizim örf-adetimizde de bu yoq. Yani bu aşırı bir tazim. Ekinci bir husus, biz köremiz ki, insanlar ille o qabir taşına toqunmağa istiy, alıp bir çul yavuçıq sürte, ya da bir e qolunen oña tiye ve ilâhre. Bu da endi aşırı bir tazimge kire, aşırı bir yüceltmege kire. Biz büyüklerimizni, yaşağan ve keçingen büyüklerimizni ürmet etemiz. Azizlerimizni, devletli babaylar dep aytıla ve ilâhre, ürmet etemiz. Çünki onlar öz vaqtında Allahnıñ veli qulları olğanlar, çoq ibadet etkenler, insanlarnı tedavi etkenler, insanlarğa yardımcı olğanlar. Onıñ içün insanlar olarnı ürmet ete. Bu doğrudır, biz de ürmet etemiz, amma er şeyniñ bir ölçüsi bar, ölçüsi bar ve o ölçüni, qararnı qaçırmamaq kerek. Qararnı qaçırmamaq kerek. Eger qarar qaçırılsa, o vaqıt o şirkke barıp çıqa ve insannıñ imanını telükege soqa, opasnostke soqa. Onıñ içün böyle tavaf, böylece belli bir periodik olaraq bir böyle ziyaretler, nasıl deyik, bir qaide olaraq qabul etilüvi, ondan soñ bu toqunmalar ya da bir çul baylamalar, meselâ, bular doğru areketler degil, inancımızğa zıt olğan areketlerdir, buña diqqat eteyik ve hususan qadın apaylarımızğa bunı añlatayıq, çünki erkekler daa çoq öyle şeylerge ıntılmay, amma qadınlar daa çoq emotsional olğanları içün böyle şeylerge ıntıla, bazı vaqıt çareler qıdıra. Nasıl vaqıtta? Meselâ, bir qadınnıñ balası olmasa. Balası olmasa, öyle muqaddes dep sayılğan bir yerler bar Qırımda, men bazı yerlerde rast keldim, hristianlarda da bu bar ve amma, afsus ki, musulmanlarda da bar, bir terek üstüne, bir mubarek dep qabul etilgen bir çeşmeniñ yanında olsa ya da bir azizniñ qabri yanında bir terek össe, barıp oña bir yavluçıq baylamaq tayın bir şey ol, bir adet bar. Eger baylasa, insan inana ki, onıñ istegi, tilegi meydanğa kelir, balası olmasa, balası olur, aqayı yaramay davransa, yahşı da davranmağa başlar ve ilâhre. Öyle bir şey yoq. Eger bala olmasa, barıp tedaviy olmaq kerek hastahanege. Onıñ usulı bu, Peyğamber Efendimiz hadislerde öyle buyura, ve Allahqa dua etmek kerek. Onıñ usulı bu, o yavluçıq baylamaqnen o mesele çezilmey. Onıñ içün bu yañlış bir arekettir, yañlış, günah olğan bir arekettir. Atta, işte, bu şekilde eger kerçekten, meselâ, yardım kelecegine insan inansa, bu şirkke bile kire bilecek qadar büyük bir günahtır. Onıñ içün böyle aşırılıqlardan biz vazgeçmek, çette olmaq kerekmiz ve diniy inançlarımıznı doğru ögrenip, doğru areket etmek kerekmiz. Ondan soñ, daa da böyle aktual bazı telükeli meselelerni añlatam, Allahtan başqası adına yemin etmek. Yani biz yemin etkende vallahi ya da billahi ya da tallahi dep yemin etemiz. Meselâ, işte ne deyim, vallahi men saña yardım etecem dermiz. Amma meselâ, men anamnen, babamnen yemin etsem, o günah olur. İnsan yemin etkende, ant içkende, yani klâtva yapqanda eñ muqaddes şeynen klâtva yapa. Ana, baba, Vatan, milletnen klâtva yapılmaz, Allahnen klâtva yapıla. Buña da diqqat etmek kerek. Ezan-ı şerifni diñleyik, ondan soñ bir qaç cümle daa aytıp men bitirecem inşallah. Sayğılı cemaat, bir Eki-üç daqqaçıq daa sabrıñıznı rica etem ve aktual olğan ve tevhid inancına zıt olğan areketlerni qısqadan sayıp keçe edik. Dedik ki, bu bir çullar baylamaq, Allahtan başqasına. Başqası adına yemin etmek, Allahtan başqasından yardım istemek, qabirlerden de yardım istemek bunıñ içine kire. Soñ, elâlğa aram, aramğa elâl demek, bu da insannı böyle dinden çıqarğan atta şeydir. Ve aramnı elâl, elâlnı aram yapa bilecek tek Allahu Tealâdır. Onıñ içün bunı da mında tevhidke zıt areketler içinde sayamız. Ondan ğayrı, falcılarğa ve etnecilerge barmaq. Bu da şirkke kirgen bir arekettir. Em etnecilik yapmaq, em de falcı ve etnecige barıp, onıñ aytqan sözüne inanmaq. Bu da şirkke teñ büyük bir günahlar arasındadır. Ne içün dep sorasañız, çünki biz inanamız ki, ğayıpnı ğayıp, yani köznen körülmegen şeyge biz ğayıp alemi dep aytamız. Biz şehadet alemindemiz. Şehadet, yani körülgen alem. İşte ğayıp aleminen alâqalı, köznen körülmegen alemnen alâqalı bilgilerni tek Allahu Teala bilir. Quran-ı Kerimde bunen alâqalı ayetler çoq. Falcılar ya da bu ğayıp biliciler dep aytamız, diqqat etiñiz, bunlar biz de bilemiz dep çıqalar. Hayır, yalan aytalar. Asla Allahtan ğayrı onı iç kimse bilip olamay. Allah peyğamberlerge bildire, olar da bile bilirler, o ayrı bir mesele. Amma falcılarnen ğayıp biliciler ve etneciler bunı bilmez. Onıñ içün olar yalan aytalar, amma özlerini Allahqa teñ qoşqandayın olalar. Allah bile, biz de bilemiz, deyler. Añlaysıñızmı? Böyle Allahnen, Allah bilgen qadar biz de bilemiz degen dayın bir şey ola, onıñ içün o da şirk sınıfına kire ve İslam uquqına köre onıñ cezası büyüktir. Saqın, öyle iç bir falcı, etneci, ğayıp bilicige barılmasın, musulmanlar barmamaq kerek, olarğa, nasıl deyik, desteklememek kerek ve olarnıñ aytqanına inanmamaq kerek, eger de bir hastalıq, belli bir belâ olsa, onı Quran oqup tedavi etme usulları malüm, ancaq böyle İslamnıñ köstergen yolunen çare qıdırmaq kerek. Ve eñ soñ olaraq müim bir meseleni aytayım, musulmanlar arasında duşmanlıq da bu tevhid añlayışına zıt bir areket. Ne içün, dersiñiz? Baqıñız, bütün ibadetler musulmanlarnıñ birligini teminlemek içün emir etilgen şeylerdir. Biz namaz qılamız, baqıñız, bir safta turıp, epimiz bir şekilde namaz qılamız, bir qıblağa aylanıp namaz qılamız. Büyük-küçük yoq, birlikni teminleymi? Teminley. Oraza tutamız, bir ayda beraber temiçke turamız, beraber iftarğa başlaymız. Teminleymi? Teminley. Zekât, musulmanlar içinde zenginler fuqarelerge yardım ete, kene birlikni teminley. Yani ibadetler episi musulmanlarnıñ birligine alıp barıcı şeylerdir. Demek ki, Allahu Teala bir olğan soñ, bir Allahqa inanğan musulmanlar da öz arası maabet ve birlik-beraberlik olmaq kerekler. Yani bizim imanımıznıñ, tevhid inancımıznıñ keregi olaraq biz de birlik-beraberlik olmaq kerekmiz. Diqqat etiñiz, imanımız bizge birlik-beraberlik olmaqnı emir buyura. Demek ki, musulmanlarnıñ bir-biri arasında duşmanlıq tevhid añlayışına zıt bir pozitsiyadır, buña da diqqat eteyik. Men sizden bir ricam, demek ki, bütün bu meselelerni biz qorandamızğa da añlatayıq, özümiz de belgileyik, bazı bilgilerimizni sağlamlaştırmaq içün kitaplarnı oquyıq ve eger öyle bir areketlerimiz olğan olsa, tevbe qapısı bizler içün daima açıqtır ve Areketlerimiz olmasa da, daima Allahu Tealâdan bizlerni şirkten, günahtan ve ilâhre kibi yañlış yollardan qurtarması içün dua etip kelmemiz kerek. Men ayet-i kerimeni oquyım ve vaaznı bitirem. Nisa suresi. Nisa suresinde şu şekilde on 116-ncı ayet, Estaizu billâh, İnnallâhe lâ yağfiru en yuşraka bihi, Allahu Tealâ özüne şirk qoşulmasını bağışlamaz, ve yağfiru ma dune zâlike limen yeşâ, amma bunıñ tışındaki yapılğan bütün yaramay günah areketlerini bağışlar, bağışlaybilir, Allahnıñ rahmeti soñsuz, tevbe qapısı da açıqtır. İşte böyle ümitli bir notada biz. Vaazımıznı bitireyik ve namazımızğa keçeyik.